Perderlo todo no es algo que avisa. Ocurre en un segundo. Un momento estás rodeado de personas que amas. Al siguiente, solo queda el vacío. Nadie está preparado para eso. Pero cuando sucede, entiendes que la vida nunca fue justa. Solo te lanza pruebas sin compasión. He visto caer a los más valientes, a quienes jamás imaginé quebrarse. Muchos no regresaron, otros volvieron siendo distintos. Yo mismo he tenido que caminar entre escombros, recogiendo los pedazos que quedaban de mí. Y aún así, aquí estoy, con las manos llenas de cicatrices. Tocar fondo no es solo desesperación, es un terreno firme cuando todo lo demás se desmorona. Cuando llegas al punto más bajo, descubres que la única salida es hacia arriba. No importa cuánto duela, el suelo te obliga a levantarte, si aún te queda algo de fuerza. El dolor no grita, susurra. Llega cuando todo está en silencio, cuando crees que por fin podrás descansar. Ahí es cuando se mete en tu mente, repitiéndote que no puedes más. Y si lo dejas, te consume, te rompe desde dentro, sin dejar rastro de quién fuiste. Yo lo permití, me tragué cada mentira, me dejé arrastrar por la oscuridad, porque dolía menos que aceptar la realidad. Perdí todo, mi amiga, mi maestro, mi esperanza. Me convertí en sombra, no porque quise, sino porque era más fácil que enfrentarme a la verdad. No quieren que despiertes, te educan para rendirte, para aceptar lo que te destruye. Pero hay algo que aprendí tarde: nadie vendrá a salvarte. El sistema está diseñado para hacerte dudar de ti, para que no luches. Por eso, resistir ya es una forma de rebeldía. La soledad no siempre llega porque eliges estar solo. A veces, es la única opción que queda cuando el deber exige silencio. Caminé por senderos donde nadie podía seguirme. No por orgullo, sino porque mis decisiones me alejaron de todos, incluso de mi hermano. Tu camino será juzgado. Te señalarán sin conocer tu lucha. Te llamarán traidor, cobarde o monstruo. Pero el dolor que cargas no necesita explicación, porque en la soledad el alma se templa. Ahí es donde decides quién eres, aunque nadie más lo entienda. En el silencio encontré claridad. No había aplausos ni comprensión, solo mi propósito y el peso de lo que debía hacer. Ser fuerte no era una elección, era una necesidad. Soportar el dolor no me hizo menos humano, me hizo más consciente de lo que debía proteger. Nadie te prepara para las noches en que extrañas voces que ya no están, en que te culpas por no haber sido más rápido, más fuerte. Lo he vivido. Cada pérdida me dejó vacío y aún así seguí avanzando, porque rendirse habría sido traicionar su recuerdo. El dolor cambia. Al principio quema, luego se vuelve parte de ti. Aprendes a vivir con él, como quien carga una vieja herida que nunca cierra, pero también te vuelve más agudo, más despierto, porque cuando has tocado el fondo ya no temes caer, ya estuviste ahí. Hay quienes me llaman frío, insensible. Lo que no ven es que ya lloré todo lo que tenía que llorar. El lobo solitario no elige la soledad, aprende a vivir en ella, porque si te quiebras solo, también debes aprender a sanar sin que nadie te vea. Caminar entre sombras puede volverte un monstruo. Lo sé, porque fui uno. Me perdí buscando justicia y terminé alimentando el odio. Pero incluso en la oscuridad más profunda, queda una chispa de lo que fuimos. Y a veces, eso basta para encontrar el camino de vuelta. Muchos pensarán
que no mereces redención, que tus errores te definen. Pero yo aprendí que incluso los más rotos pueden reconstruirse. El dolor que sientes ahora puede convertirse en la fuerza que otros necesitarán mañana. Si sobrevives, podrás enseñarlo. No esperes comprensión. La mayoría prefiere mirar a otro lado. Les incomoda el dolor ajeno. Pero tú no estás hecho para complacerlos. El lobo solitario no necesita aprobación. Solo necesita propósito y el valor para seguir, aunque el mundo lo haya olvidado. El silencio que te rodea puede parecer cruel, pero ahí es donde se forja la disciplina. Ahí es donde aprendes a escuchar a tu propia conciencia, incluso cuando todo en ti grita que te detengas. No todos soportan esa voz interna. Algunos se quiebran, otros despiertan. Sacrifiqué más de lo que muchos podrían imaginar. Renuncié a mi nombre, a mi familia, a mi humanidad. No por gloria, sino por paz. Porque alguien tenía que cargar con esa oscuridad para que otros vivieran bajo la luz. No me arrepiento. Lo volvería a hacer. Caminar solo no es señal de debilidad. Es una forma de responsabilidad. No se trata de alejarte por miedo, sino por convicción. Hay caminos que solo el dolor puede abrir. Y si tienes el valor de recorrerlos, entonces estás más cerca de convertirte en lo que debes ser. A veces, lo más difícil no es el dolor en sí, sino continuar como si nada te doliera. Mostrar el rostro tranquilo mientras por dentro te estás cayendo a pedazos. En esta vida te enseñan a ser fuerte, pero no te enseñan cómo vivir con lo que perdiste por serlo. El camino del lobo solitario no es un sendero recto. Hay momentos en los que te preguntas si vale la pena, si no sería mejor rendirse. Pero justo en esa duda, aparece una voz silenciosa, una imagen, un recuerdo, y eso basta para dar un paso más, aunque sea arrastrándote. Aprendí que no todos los héroes brillan. Algunos luchan en silencio, lejos de la mirada del mundo. No buscan reconocimiento, solo hacen lo que debe hacerse. Y a veces, eso significa caminar solo, no porque quieras, sino porque eres el único que puede soportarlo. En la oscuridad, descubrí quién era realmente. No cuando era el niño alegre que soñaba con ser Hokage, sino cuando tuve que decidir si destruía todo o encontraba una razón para seguir. La oscuridad me ofreció poder, pero también me reveló mis verdaderas heridas. Tú también sentirás ese impulso de rendirte, de odiar, de apagarlo todo. No te culpes por sentirlo. El dolor nos visita a todos, pero lo que elijas hacer con ese dolor es lo que te define. Puedes convertirte en cenizas o en fuego. Eso solo lo decides tú. Nunca subestimes el poder de un corazón roto. Si usas ese dolor como excusa, te destruirá. Pero si lo conviertes en propósito, serás imparable. La soledad no es tu enemiga. Es la fragua donde se moldea la voluntad que no se rompe, aunque todo lo demás lo haga. Hay noches en que el silencio pesa más que 1000 gritos, donde te preguntas si el camino que elegiste valía la pena. Yo lo he sentido. He caminado entre sombras, llevando una culpa que nadie más podía cargar. Y sin embargo, aquí estoy, aún de pie. El crecimiento real no ocurre entre elogios, ocurre entre lágrimas. No sucede cuando todo va bien, sino cuando todo parece perdido. Ahí es cuando se revela tu carácter. No ante los demás, ante ti mismo.
porque solo tú sabes cuánto te ha costado seguir. Y cuando sientas que ya no puedes más, cuando creas que estás solo, recuerda que los que cargamos con dolor no caminamos para que nos entiendan. Caminamos para proteger, para guiar, para dar sentido al sacrificio. En la soledad nace el verdadero poder. Hay un punto donde el dolor deja de sentirse como castigo y empieza a ser una parte más de ti. No se va, no se olvida, solo aprendes a vivir con él, como si fuera una sombra que camina detrás de ti en cada paso que das. Al principio intentas huir, luego lo enfrentas y finalmente lo aceptas. No porque te guste sufrir, sino porque entiendes que lo que duele también enseña. Yo tuve que aprenderlo tarde, a golpes, perdiendo lo que más amaba. En la soledad encontré mi disciplina. Nadie me decía qué hacer, nadie me guiaba. Solo quedaban las voces de los que ya no estaban y mi promesa de no fallar otra vez. Esa fue mi forma de sobrevivir, aunque estuviera completamente roto por dentro. El odio fue mi respuesta al vacío. Pensé que si destruía todo lo que me había dolido, el dolor desaparecería. Pero aprendí que puedes quemar el mundo y aún así seguir sintiéndote solo. La rabia no llena el hueco, solo lo agranda. No estás solo porque te falte gente. Estás solo porque nadie entiende el peso que llevas dentro. A veces, el único lenguaje que conoce el dolor es el silencio. Y es en ese silencio donde se forjan las decisiones que marcan destinos. Vi la oscuridad más profunda, no afuera, dentro de mí. Y aún así, hubo una chispa, una mínima parte que no se rindió. Eso es lo que debes buscar. No importa cuán enterrado estés, si esa chispa sobrevive, aún puedes arder por algo que valga la pena. La compasión me hizo fuerte, pero fue el aislamiento lo que me dio claridad. Elegí ser el villano porque entendí que a veces el sacrificio más grande es el que nadie ve, el que todos malinterpretan, el que haces solo. El dolor que no compartes es el que más enseña. No te lo quitan, lo llevas contigo. Pero con el tiempo, se convierte en armadura. No te insensibiliza, te hace sabio. Aprendes a ver lo que otros no ven, incluso cuando eso te condena. Crecer en soledad no es un castigo, es una oportunidad. Cuando te arrebatan todo, descubres lo que realmente vale. Y cuando ya no tienes a quién complacer, comienzas a ser verdaderamente libre. El lobo solitario no huye, se transforma. He visto morir a quienes confié. He enterrado más nombres de los que quisiera recordar. Cada vez que cierro los ojos los veo, no con culpa, sino con gratitud. Ellos me formaron y por ellos sigo aquí, aunque camine solo. El dolor me enseñó que la fuerza no siempre se grita. A veces es callar cuando podrías explotar, seguir cuando todo en ti quiere rendirse, sonreír sin motivo, solo para no preocupar a los que aún creen que estás bien. Nunca me propuse ser fuerte. Solo aprendí a no quebrarme, no por mí, sino por aquellos que ya no tienen voz. Si tú estás respirando hoy, todavía puedes levantarte. Eso es más de lo que muchos tuvieron. Aprovéchalo. La vida no es justa, nunca lo fue, pero tampoco es tu enemiga. Es una prueba constante, y el dolor es el precio por vivir intensamente. Si no duele, no importa. Si importa, vas a sangrar por ello. Y eso está bien.
No esperes que entiendan por qué sigues luchando. Algunos están tan dormidos que confunden sacrificio con locura. Pero tú sabes por qué lo haces. Esa es tu ventaja, porque cuando todos caen, tú sigues avanzando, solo si es necesario. Algunos dirán que el lobo solitario está perdido, pero no entienden que eligió ese camino porque es el único que puede resistirlo. Porque mientras otros piden ayuda, él ya está de pie, no porque no sienta dolor, sino porque aprendió a cargarlo. El mundo verá tu rostro, pero no tus batallas. Juzgarán lo que no entienden y llamarán debilidad a tu silencio. Pero la verdadera fortaleza no necesita explicarse. Existe, respira y deja huellas sin hacer ruido. Cuando los demás se detienen, tú continúas. No por arrogancia, sino porque has aprendido a caminar con la soledad como compañera. Donde otros necesitan aplausos, tú solo necesitas propósito. Esa es la diferencia entre el que sueña y el que construye. Cada vez que sangres en silencio, recuerda esto. El lobo solitario no se hace menos por estar solo. Se hace más, porque mientras otros gritan al viento, tú dominas la tormenta dentro de ti. Y eso no todos pueden hacerlo. A veces la mente es más cruel que cualquier enemigo. Te recuerda cada error, cada decisión mal tomada. Pero el verdadero shinobi no borra su pasado, lo observa de frente y lo usa como guía. No para revivirlo, sino para superarlo. No busques validación en los demás. En este camino hay momentos en los que el único que puede sostenerte eres tú. Y eso no significa que estés roto. Significa que estás forjando algo que pocos entenderán. Verdadero carácter. Resistir no siempre se nota. Hay batallas que se libran en silencio, internas, dolorosas. Y ganarlas no te hace más fuerte frente al mundo, pero sí más fuerte ante ti mismo. Y esa es la única fuerza que nunca se te puede arrebatar. El sistema te quiere débil. Quiere que dependas, que sigas las reglas incluso cuando te destruyen. Pero cuando dejas de obedecer y empiezas a pensar por ti mismo, ahí comienza el verdadero despertar. Aunque duela, aunque estés solo. Muchos buscan compañía para no enfrentarse a sí mismos. Pero el lobo solitario ya cruzó ese puente. Ya se vio por dentro y aceptó lo que era. Ese es el precio por crecer en la oscuridad. Conocerse tan profundamente que ya nada te detiene. Hay una parte de ti que grita por rendirse, que suplica por comodidad, pero también hay otra que no se apaga, esa que dice, solo un paso más. Escúchala, ella es la que te salvará cuando nadie más lo haga. Esa voz es la tuya, real y cruda. Aprendí que el silencio puede ser más cortante que una espada, que no decir nada a veces es el acto más compasivo y el más doloroso. En la soledad descubrí que hay palabras que no deben ser dichas, porque las acciones ya hablaron por ti. Ser un lobo solitario no es negarse al amor ni a los lazos. Es comprender que hay misiones que se caminan sin compañía, porque en ciertos caminos traer a alguien más significa condenarlo, y entonces eliges cargar con todo tú solo. Cuando aceptas el peso de tu propósito, la vida deja de ser ligera, pero también deja de ser vacía, porque entiendes que cada paso que das
Cada noche en vela tiene un sentido. Y ese sentido te convierte en algo más que solo un guerrero. A veces el silencio que te rodea es más fuerte que cualquier grito. Estás ahí, respirando pero sintiendo que te ahogas. Y nadie lo nota, porque el dolor verdadero no siempre deja rastros visibles, pero te transforma desde lo invisible. Caminé mucho tiempo con un peso que no sabía cómo soltar. Me volví hábil para fingir fortaleza, pero por dentro cada día era una batalla contra mí mismo. Aprendí que no todos los combates son físicos, algunos se libran en lo más profundo del alma. No necesitas que el mundo entienda tu camino. Lo único que necesitas es seguir caminando. Aunque tus piernas tiemblen, aunque parezca que no avanzas, cada paso en soledad te moldea en algo más fuerte de lo que fuiste ayer. El vacío no se llena con venganza ni con destrucción. Yo lo intenté. Pensé que si arrasaba con todo, dejaría de doler. Pero el dolor no desaparece con más caos. Solo se enraiza más hondo hasta que se vuelve parte de ti. Es en ese punto donde decides quién eres. ¿Vas a permitir que el pasado controle tus decisiones? ¿O usarás lo vivido como un impulso para construir algo diferente? Nadie puede tomar esa decisión por ti. Solo tú puedes. Muchos huyen de su oscuridad. Yo la abracé y casi me consume. No cometas el mismo error. Reconoce tu sombra. Mírala a los ojos, pero no dejes que te guíe. Usa su presencia como recordatorio de lo que jamás volverás a ser. Lo que te duele ahora no es tu enemigo, es tu maestro. El dolor bien entendido es una brújula. Te señala las zonas que necesitas fortalecer. Te muestra qué vínculos romper y qué versiones de ti mismo dejar morir. He visto cómo el sufrimiento hace nacer monstruosos sabios. La diferencia está en cómo eliges cargarlo. Algunos lo usan para destruir, otros para despertar. El dolor no se va, pero puede convertirse en el cimiento de tu evolución. Caminar solo no es un castigo, es una preparación. Te obliga a escuchar tus pensamientos sin distracciones. Y ahí, en esa tormenta interior, descubres que hay una voz que aún no se rinde. Esa voz eres tú. El mayor error que cometemos es esperar que alguien nos rescate. Nadie vendrá. No porque no les importes, sino porque este camino está hecho para que lo recorras tú, con tus heridas, tus dudas y tu voluntad de avanzar. No se trata de no caer, se trata de no quedarte ahí. La caída duele, lo sé, pero quedarse en el suelo duele más. Y si estás escuchando esto es porque aún puedes levantarte, aún puedes pelear por ti mismo. Deja de cargar con las expectativas de los demás. Tu valor no se mide en aplausos ni en aprobación. Se mide en tu capacidad de seguir cuando todo te dice que te rindas. Eso es ser un verdadero guerrero. ¿Sabes por qué me volví fuerte? Porque no me quedó otra opción. Porque me quebré por dentro y no había nadie ahí para recogerme. Así que aprendí a reconstruirme con lo que quedaba. A mi manera. Solo. La rabia fue mi escudo por años. Me hizo sentir vivo, pero también me aisló. Hasta que entendí que la verdadera fuerza no grita. Se manifiesta en la calma, en decidir no vengarte, aun cuando podrías hacerlo. Tú no eres tus errores, no eres lo que perdiste, eres lo que decidiste ser después de todo eso.
Y si te atreves a mirar dentro de ti sin miedo, verás que aún queda fuego. No permitas que ese fuego se apague. El aislamiento no es debilidad, es una oportunidad, una que pocos aceptan. Estar solo te enseña a conocerte, a confiar en tu juicio, a no necesitar validación. Ahí empieza el verdadero dominio de uno mismo. La mayoría prefiere el ruido porque el silencio los confronta. En soledad, no puedes mentirte. No hay máscaras. Y es ahí, en esa verdad cruda, donde te forjas, donde dejas de ser una copia del mundo y te conviertes en tu propia creación. Recuerda esto: el lobo que camina solo no está perdido, está en cacería. Elige bien qué persigues, porque el camino solitario puede ser desolador o puede ser sagrado. Todo depende de tu intención. Si el dolor te visita, no lo rechaces, escúchalo. Hay sabiduría en lo que te incomoda, solo no permitas que se instale para siempre. Deja que te hable, pero no le entregues el control de tu historia. Los guerreros no siempre tienen armaduras brillantes. A veces, son los que caminan heridos pero no se detienen. Los que siguen luchando por dentro sin que nadie lo note. Y tú, ya estás luchando más de lo que crees. Tu fuerza no se mide por lo que cargas, sino por lo que decides liberar. Hay cosas que ya no necesitas. Culpa, vergüenza, miedo. Déjalos ir. Cada paso que das sin ellos te acerca más a quien fuiste destinado a ser. Mírate. Has sobrevivido a más de lo que muchos imaginan. Estás cansado, sí, pero sigues aquí. Y si sigues aquí, todavía hay algo dentro de ti que se niega a morir. Agárrate a eso con todo lo que tienes. No luches por ser perfecto. Lucha por ser auténtico. Que tus cicatrices hablen de tu historia, no de tu derrota. No escondas lo que has vivido. Lo que ocultas te controla. Lo que aceptas te libera. El verdadero enemigo no está afuera, está dentro. Esa voz que te dice que no puedes, que no eres suficiente. Cállala con hechos, con acción, con presencia. El silencio de quien persevera grita más fuerte que 1000 excusas. El mundo aplaude resultados, pero ignora el proceso. No buscan comprender tu dolor, solo celebrar tu éxito. Por eso debes aprender a caminar sin aplausos, a seguir, incluso cuando nadie mira. Lo que construyes en soledad es inquebrantable, porque no depende de nadie. Cada hábito, cada pensamiento que fortaleces cuando estás solo, se convierte en una muralla que ni la tormenta puede tumbar. Y cuando llegue el día en que el mundo te vea, ya no necesitarás su aprobación, porque tú sabrás, sin duda, que todo lo que eres lo forjaste en lo más profundo de tu noche. Y ese conocimiento es libertad.